Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson, awe 26 di febrüari 2022. Nos tópiko di awe ta e diferensha entre emoshonal, moralidat i rashonal. Sí, pasobra hopi bia nos ta papia di e tópikonan aki. Hopi bia no tene nòmbernan. E parti emoshonal, nos ta hopi emoshonal riba pais Kòrsou, nos mester wak moralidat, bo tin ku ta anti rashonal. Anto mi di no, Ban trese tópiko aki dilanti pa e bira un pensamentu basá riba nos preparashon ku nos planifikashonnan ku nos mester plania i prepará nos mes pa e reto grandinan ku nos ta bai konfrontá nos sigur pa e último añanan ku ta bai bini aki. Laga nos kuminsá papia un tiki riba kiko ta nifiká e parti emoshon. Emoshon ta un sintimentu kual mester tin kontrol riba bo personalidat, bo pensamentu, bo desishon i bo meta. Sí, pasobra si bo no tin kontrol riba bo emoshon, emoshon ta bisa bo na e ingles, emotion bring motion. Pues, bo emoshon ta trese bo den movishon. Anto bo tin ku tin hopi kontrol riba esaki. Mas hopi kontrol mes pasobra esun kontrali di bo semper ta buska pa e saka bo for di bo parti emoshon, laga bo bira agresivo ku bo ta lubida riba loke bo tin ku hasi òf e ta bin ku un sistema riba bo parti emoshonal ku ta trese un sintimentu den bo, no di agresividat, pero un sintimentu di kulpa, di tristesa, di di kompashon, ku tur esakinan e por hasi ku bo. Nos ta ban pa e parti moralidat. Moralidat ta rèspèt. Rèspèt pa bo mes, pa otronan, pa bo aktonan i prinsipalmente pa bo pensamentu. Moralidat hopi bia nos ke bin kuné semper dilanti ora ku nos no por tuma un desishon firme, nos ta ban bèk riba e parti moralidat ku religion ku tipo di kosnan asina ta bin dilanti. Ku ta mustra dikon bo no por hasi sierto ku nan. Wak no. Na momento ku bo skohe pa bo ta manehá i tuma desishonnan na nòmber di otronan, bo tin ku tene kuenta ku tur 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 hende ku tin riba e pais. No tin kuenta di rasa, kredo, koló, nada. Bo mester tene kuenta ku tur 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 hende. Ta p'esei bo tin ku wak bon ora ku bo ta papia di moralidat den gobernashon, pasobra hopi bia den gobernashon bo no por apliká moralidat hopi. Komprondé mi bon, bo no por apliká moralidat den hopi kaminda pa motibu ku na momento ku bo apliká moralidat den sierto área e no ta kuadra pasobra den e áreanan ei hopi bia no tin moralidat ta hungando un ròl. Pues, moralidat ta rèspèt pa bo mes, pa otronan, pa bo aktonan, pa bo pensamentu. E di tres, rashonal. Rashonal ta analítiko. Esei ta un hende rashonal òf un situashon rashonal. Analítiko. Anto rashonal bo ta hañ'é ta planiá, ta evaluá, ta usa logístiko. Ta wak risiko. Esei ta un hende rashonal. Rashonal ta e komo ta pensa, un hende ku ta pensa. E ta un hende ku ta pensa. Ok? Anto, si bo wak bon, Un hende rashonal ta plania, e ta evaluá, ta logístiko, ta wak rísiko. Esei ta rashonal. Kua di e dos paketenan aki bo ta usa pa bo man pa bo gobernashon di un pais? Pa negosashon di ku invershonista ku ken ku bo ke internashonal òf lokal pa desaroyá pa desaroyo di bo pais. Pues kua dje paketenan aki emoshonal, moralidat, rashonal kua bo ta usa ora ku bo ta bai goberná un pais, bai negosashon, wak pa desaroyo di un pais. E bèrdat ta simpel, e bèrdat ta gewoon fásil si bo komprondé kada kos kiko nan ta para p'e i kon bo ta aplik'é, bo no tin ka bo mes den hopi problema. Pa goberná un pais bo mester di e pakete rashonal. Pa negosashon den kualke forma na bienestar di bo pais, tur momento bo mester usa e pakete rashonal. Di tres, pa desaroyá un pais bo mester di e pakete rashonal. Kiko nos ta mira kinan? Nos ta mira kinan ku si bo no kuida e parti emoshonal ei, bo tene kos ei bo e kontrol, bo no bin ku hopi moralidat, pero ta un persona si ku ta un persona den bo mes ku hopi moralidat. Anto bo ta bai mira ku e pakete emoshonal ei Ta bo sentimentu no ku bo mester dominá komo hende, si no nan ta tuma bo hasi. Ante parti moralidat ta bo kreensia no, loke bo ta kere den esei ta e parti moralidat. Anto si bo wak bon e rashonal, e rashonal Ta kon bo ta but'é den práktika no? Ta planiá, bo ta plania delantá di tal manera ku hende no por saka bo for di bo emoshon, desbalansá bo. Si bo ta evaluá, bo ta evaluá semper ku e kos ei ta un kos ku ta kumpli ku bo parti moral sí òf no. Si bo bai wak e parti logístiko, semper bo ta mira ku loke bo kontrinkante ta trese e tin lógika aden si òf no. Anto e parti último, semper bo ta midi e rísiko pa ku e solushon òf e problema ku bo ta bin konfrontá bo kuné. Ta p'esei pa ke tin rashonal e tei. Nun otro motibu. Ok? Ta p'esei e t'ei. Anto, mesora nos ta ban na saka un konklushon. Un rashonalista no, si bo wak bon den tur e konan ku nos a pasa den dje, un rashonalista no semper ta plania teniendo kuenta ku e parti emoshon ke tin ku dominá ei, ke tin ku sa ku nan por bin kuné, hasi su mes preguntanan, hasi su mes enkuestanan, hasi su mes evaluashonnan promé, wak e logístiko di e kos pa ora nan ta tresé riba dje, e no kue parti emoshonal. Tene su mes riba e echo. Mantené bo mes riba e echo. No bai hinka e parti moralidat den dje n'e momentu ei, bin ku moral dilanti, ku tipo di kosnan ei, faltando bo mes rèspèt i otronan. Ni bira emoshonal bai den agresividat òf bai kai den un depreshon. sosial, den un depreshon di amor ku sentimentu. Den negosiashon ku gobernashon ku desaroyo di un pais, bo no ta apliká nun dje dosnan ei. Bo ta tene kuenta ku nan den bo planifikashon, den bo plan. Pues, un rashonalista semper ta plania teniendo kuenta ku emoshon i moral. Un bia mas, boso sirbidó Sharlon Wilson ta trese esakinan komo pensamentu pa boso i ta despidí di boso mesora di boso programa Tan Skuchá.